lagi aku mending pakai suara sih ini karena capek nulis tag. Ini suaranya error lagi, jadi aku ganti tema dari lagu biasa dari Plants vs Zombies lah. Jadi oke, jangan lupa subscribe dan like. Kita mulai. Halo guys, balik lagi dengan aku Ragem, dan hari ini kita mau main Plants vs Zombies. Jadi ya, kita main lanjutin level 5 ya. Tapi ya udah, langsung kita mulai. Jangan lupa subscribe. Oke, ini katanya kayak mini game pukul-pukul zombie. Nah, pukul kayak pukul pencet-pencet. Nah, dapat matahari. Oke, kita bisa beli tanaman, tapi aku nggak mau. Aku ngincer bom aja ya, biar gampang nanti di akhir. Oke, main dulu. Nah, udah final wave, siap-siap. 3, 2, 1. Nah, banyak yang pakai ember nih. Oke. 3, 2, 1. Bom. Duar. Dapat jamur pelangi. Apa ini gunanya nih? Bisa bikin zombie nyerang zombie lain. Zombinya di pinggang kita gitu. Masa sih, coba. Zombie apa itu? Zombie football. Oke, kayaknya dia kuat. Oke, kayaknya ini aku bakal cepetin atau enggak. Soalnya ini bagian yang paling lama. Yaudah, mungkin aku cepetin aja. Ada zombie footballnya, kita taruh. Dan selanjutnya apa yang bakal terjadi? Kita tunggu. 3, 2, 1. Langsung balik ke arah dan jadi warna ungu. Aku lupa bawa bom, cherry bom. Ya ini mah udah lama dah, udah. Tunggu aja ini mah.
jamur apa ini? Jamur panjang. Saya bisa nembak jauh ya, gak kayak Puffstrom, tapi 25 sih. Puffstrom gratis. Udah kita pilih Puffstrom, terus jamur panjang, jamur pelangi, jamur gendut, tanaman pemangsa kuburan sama cherry. Jangan lupa cherry, ntar di akhir dia cepet lagi, lama selesainya. Seperti biasa kita cepetin lagi gara-gara ini paling momen lama ya. Ya udah, aku cepetin. Ingat ini masih wave pertama. Ya udah, ini aku nggak cepetin karena waktunya ya deket aja sih, jadi ya udah. Oke, ini dia wave. Jadi kita tunggu baru kita pasang bomnya. Belum ya. Oke. 3, 2, 1. Duar. Mantap. Kebun banyak. Perisai terakhir ada 2 Puffstromku bisa membantai dengan cepat.
Ayo Luna, kita dapat jamur es batu. Jamur es kayaknya ini. Gak tahu. Gunanya bisa bisa membekukan zombie satu layar. OP banget ini. Ya udah, oke. Berikutnya ada zombie disco. Ini zombie apa? Dan kita kayaknya dapat jamur hitam. Jamur hitam ini jamur apa ya? Kita tunggu aja di short nanti ya. Dan kegunaan apa ini? Strom ice. Jadi ya udah guys, bye bye. Jangan lupa subscribe dan like. Run away, my little mouse, and if you hesitate, I'll leave you up with just one bite. You better get out of this place.